Nyabete ase omwana ogare. Yaya, tindamonyora. Ase nkagerete goikera igaa. Yaya taraoroka. Nkagerete ewiki eria yaeta nabo twenge nere. Ee. Onye tareki iga ndare namang'ana amakong'u onde. Kayia amo arenge nere. Aye ningotebi ng'ora. Lakini rende omwana ogo nimotete nsefu are. Ee, aye namang'ana amaya. Nimete omochie are. Ee. Kwanza omongwana nare igaa. Timanyeti gose nomanye omongwana oyo. Tema nkorigerie omongwana oyo. Hey, omomura oyo, oyo tari ere oria bwerubua ng'ete erubu ginkorigia nyabete agantebia ng'a omong'ina ng'a ng'a ee ntigere amachukumu, tari tari ere oyo, eh nere. Naende agantebia ng'a ere ng'a na na namanyete ko ase omwana oyo ng'a nkotema are amorigie, Sagini agantebia Sagini akorokwa. Nere inche ndoche baba nere oyo. Omomura oyo nere oyo gaki. Oranga omong'ina. Omomura oyo nere oyo tata mondorere, omo oyo nere bieka gaki yaani nere eh. Ah, momura oyo nimomaete. Omomura oyo nere. Nimomaete oyio. Bono omong'ina omomura oyo nimomaete eshwabe. Eh. Momura oyo ning'inyorete, gose tang'ana namorigereria ng'ora. Yaya koratiga. Koratiga. Yaya koratiga koratiga tiga ndabatebie bono, kera kera omonto aire ng'ora. Nyabete ase omosi ase efamiri eye are, na ningete nyabete ense efu are. Sefu are, are ase efamiri eyio buna ng'o? Buna omokungu gose buna ng'o? Emiaka eye yonsi pi namorigirie ng'aki motanya gontebia ng'a nyabete ase are na efamiri eye naende ensefu are, egeka nakaminyoka para goeta naminyoka amakori, naminyokire mpaka amagoro onsi anyarete, nkong'ong'ona para ndatwomu para bosa ng'a nyabete one nkorigia, naende momanyete ekeene ng'a nyabete are asegete. Mocha gontebia ng'a are ase efamiri, efamiri eyio nigo aroro buna omokungu gose iga aroro buna omo buna omoiri, ng'aki are ase efamiri eyio eh, ng'aki are ase efamiri eyio nakoboria eh. Inche bono iga saii, iga anyimogete. Egento eke nakerengereirie, barache bandetere ribaga gose omonene one, teri bakana, iga goika tata ache amo namotebie gaki kende ki keratoke ere, omanye gaki namanyete. Kai, aye Bitengo. Eh tata. Naki kwabwa naki gwetomatire iga nki nki kiabeire omwana one? Yaani yaani tata timbwati nonya enguru nonya ekoroma nki nanyuka irori twaroche. Eh, eki nki eki? Na- Igo naende rikobi ya kemunto gaki kere ase edrama ere isiko gese abansangerete omoro arutire gochia esukuma maate iga aria. Kemunto? Kemunto na omosacha onde iga agokorokwa gose mobisa, tingomanya aro naki bare nere. Nki kia karantebia anga ase asinini iga ntogerie ango ng'a nki kiabeire. Bono egobia gwateba neya kemunto. Eyio neya kemunto. Ne nekerende. Lakini ekiagera nasibete ekemambia bono okonyora ngonya koeyagia eyagia obokendu obo nasiba. Bono rende nari mobisa acha korwa iga abwo, akomboria kemunto ng'ai are, namotebia kemunto taiyo. Namotebia kemunto nonya ne chibagi chiaye noo chire nyomba iga abwo, omanye gontebia nakonye chibagi echi gocha, namokania yaya inche tiri gokoa bagi chiabande igo bosa igo. Bono rende, nari achaka rende chisegi iga akonya gonsaba chinamba nini nini. Oyo mobisa? Namokania, ee mobisa, agonsaba enamba yane, namokania. Bono rende nari achaka kong'orokia na namoetire nabo nkoira enkundi iga nini nini nkoake, tinabwata rende namomenia orwe iga, nari rende kemunto akorukurwa abwo. Kwamomenia kwerende oroe bono gwateba gose kwamoaka oroe? Namomenia omanyete tata ang'inkera, nchikera bono ang'inkera narigia rende enchera gaki ndekonye rende erinde tabwata ntachere ensara. Bono. Namoa rende oroe oru, atabana nakeigo, naria atabana naende omunya gocha riria ngominyoka nyomba aro narente omoro aro. Narete omoro erinde emositwe omanyete omanyete mbaro bararore omoro batame, nareta nanyora aro otamire. Ekero batama naria baumerana na kemunto rende kagocha, kemunto ng'ora omoro oywo orute esukuma maate aria noo ntorarusia sukuma ime aro. Rende naria baminto bankorire inse Kai. bantebirie na plan B, bono nere eywo oroche ng'etumaterete iga, onye koiboria plan B eye inki gose. Igo yaani geminetie ng'a omosacha oyio oicha iga iga kwana komorora. Inche yaya nanya komorora. Iga gwateba korokwa bobisi. Mobisa. Mobisa, tari bobisi, mobisa. Ngesoke kere kere ekiane, ng'ende, nonya na abang'ina baria bare chisingo mate bamenyete buya, ng'ende ng'ekomboere, chibesa nchire naetwe ekiombe, riria nekomboereire, ng'ende mbe ng'emenyi, mbe obogima obuya ntabwati estress ende yonsi, bono enyoma esieke ere yanse nyuma. Amang'ana aya amapensi bono ankorie, tintagete konya korengereria banto bono yaani esieke ere tiga aye ng'emenye obogima obo nabo borabe oboronge. Ase akorwera nororo iga bwagocha anyorere iga igo. Bono abana bane bono, nabo nkobarenda buna nchera ende yonsi, Nyasaye bweka andae. Ng'ai kwarenge amatuko aya onsi pi narigirie omwana one mpaka bono iga? Kwamaete omwana one ase abekire, ase amenyete ogocha gontebia ng'a ng'a nomaete ase enyomba amenyete, eh? Otare gontebia amang'ana ayio korwa kare manye, eh? Aye baba, nomaete amang'ana aya agokwana? Yaya. Eh. Eki omong'ina ira ng'ora, ting'incheti ase obobe. Tindi koira ng'ora pi, kende nke yankoira ng'ora, tinkoira ng'ora ekero mwaroche ngosuguruka amatuko aya onsi pi, ekagera mpaka nonya na enyomba yane ng'aki bono enyomba yane erakoriraniwu na omoyo bono iga etenene ensoe ime buna nagasoire enyomba ime, narugera abana bane, mpaka natarire mpaka natengechire para goeta, ntengechete mpaka naererwe chinguru eh, mpaka ekagera omogo omochie one ogasareka mpaka omogaka oria akarwa Nairobi agacha koonia oboremo bwane monari erubu mia nane chingima. Inteneine iga amenyete omong'ina omonene ngochia komenya bwe chirandi bono iga ase emiaka eye iga yane inde ekorera engima ng'a nerandi imenyete. Ning'isa ine okomenya erandi. Mang'ana aya mang'ana aya tari koerera nse iga iga. Igo moragende, inche bono iga pi obogisi bwa omogambi ndoche. Ekesi kende bono iga bwa omogambi, obo na obotuki ng'endererete Omong'ina aye obotuki. minyoka mwa omogambi bana, Aye naye nkwagotebetie gwakwanire mapema. omwana one naende nabo Ah, nakorosire wa. nakoritang'ani ng'a na Nche omwana mbest. omoronge kwarenge. Mabwana, Aba bono intwe twagosire. ng'ai barenge korwa chingaki echi chionsi pi, oroche bono iga. By the time momura oyio namaete gose nere, nabo anyorete enchera iga aria agantebia ng'a ng'a tokonyora nyabeta, tomoe tomotebi atoe obobese gete iga boke igo. Inche namaete pi by the way, onye na omomura oyio, aye tango tata gwaikire, gose ne Nonye inche tiri efe ya gosieka ngoko, iga anchiete, efe ya ngoko. ah, mwana one taisi nirwete iga. Nachire aye bwango iga noonde gokoboko kwa kabisa nakobwatiri gocha. Bwango chitiki chioka iga abwo bono aye omanyete best. Mbera aria nkaranse, inse agocha nario nkobanga ebinto biane. Aye mobisa, mobisa, tena ngondara akobora. Ntagete buna tore naye iga, intwe tosoe naye iga abwo, teke teke, mbogori chianga chiane, ebinto biane bionsi pi ng'ende gochia, ekero totarenge naye iga, ntigete omosacha one ngogochera ng'a aye mobisa, oroche ombegete naye omosacha oywo one norenge iga abwo mbuya ambegete ndoche kwanza, bono nari nabeire mogo ase ntagete bono ng'ende ng'ende gochia, nabo nkomenya buya bono. Wakora. Nchera teiyo yogokora gose Otigete tosoe gochia omosacha igo bono inche ebibe natigete na ebiemba. Roche Oyio nabwate nagotigete ong'ete naete abana bansukuete na ebiemba, baria narengereretie konyuoma na ebiemba, bono inche aye tari banto na omokungu ora abakungu natigete bono. Abwo yes of course na abakungu gwatigete. Bono egento inche nkoigwera bobe, ntete obere na kemunto oyio gwachorire. Igo bono kemunto nimoberegete gose kwanyora nere? Kemunto oyio gwachorire, inche oroche ng'a tingoisaini okorua. Omosacha aina gani okorwa nyomba otabwati ensa ya mokaye nyomba. Eh. Obwatete mbere nyomba ngotereri. Okobera nyomba kwabera na mokao, Eh, moikaranse. Moikaransa nere kwamanya ng'aki omo omo kwamo kwamomaintain. Tari ng'o okonya Okomomaintain? Subati onde bwensi orarete, tobasa komogosera. Naende buna. Eh, karatiga. Bono gesare. Ore serious bono inki bori konya gokwana iga buna omonto okomborera? Inki nakora? Ngakwana. Inki nakora? Mosubati onde bwensi orarete tobasa komogosera. Nkoreta naende Naende ng'o nkoreta gotatiga ng'aki bono ore ebirecha ng'a ng'a igwa atamboke roche. naende, buna nkomocha ningosoka iga, mosubati taiyo oranyore buna inche tiga ngokane. Bono ntete ngotiga obere Igo nomorembe. namatemo ogonkori ng'a osoke orore gose nkorete ande omong'ao, inki nagokorera? Nigo osong'aini. Aya namagoso na Igo bono gosoka gotara kobera ase abasani erinde stress indi risi korwa omotwe ne rigoso bono gwatameire ogende. Gento nkeiyo ntete koigwa, ntete gos koenda gochia aria, mbogorie ebinto biane ng'ende gochia. Eh. Ng'ende nchie kwemenyi, nabo nkwemenyi. Okay. Rigoso riane ndire. Mobisa nagotebetie iga ekero kwarenge roro aria kware korema, nkagotebia ii, inchuo gochia iga, genda ogo obesa mboro abwo sinini, okore nonye na ebiashara bire iga abwo biragokonye. Tontegerereti. Ebinto mbire ng'a kwampromiseti, otanye gonkorera nonye na ekemo. Mara ogantebia nkong'igorere ore eduka, kwanya kong'igorera. Ebinto na ebinge, Yaya. mpaka ebinde ntakwane saii. Bono Gesare, kere na ngokora egasi tingoakanwa, ogontebia tigera Nyasaye. Aye ekero nagotebetie tingagopromise ebinto ebinge ngogokorera ande eke, ngogokorera ande eke, chibesa chikachikambacha noroche buna chiaibetwe. Aye inki otari gotigera Nyasaye? Igo bono ninche nkonyara gotigera Nyasaye emechando yane yagera ng'a nagoku inche aye otari gotigera Nyasaye. Inche Abana. nchera teiyo natigire Nyasaye, bono egento namoire ngotigere, nagotigeire kemonto oyio mobere nere, inche ntete gosoka gochia. Ng'ai naende bono kemonto agwo?